Nembag nga rabitay manen gagayan kan kakabsat ket umay kaming dumanon di tayan nyo babaen kadaytoy nga pamayan. Kadaytoy programa tayo nga Redemption Story Revisited. Ket umay tayo tapno pagmaymaysaid tayo iti panagyaman tayo kana Apo Dios. Babaen iti panagkararag at kararag tayo kakabsat. Man nakabalin amin nga Dios amami nga dapat sa dilangit. Agyaman kami launay ama iti panagayat mo kada kami. Uray pa'y kadagiti inaramid mo nga datdatlag iti panagbiagbiag. Imay kami nga nakipagpakaasi. Gaputan da iti limabas nga bagyo. So Diyos iti bagyo nga roli. Ket imay kami nga nakipagpakaasi ken ka ispalen na kami. Salakniban na kami. Katanya laki dino Diyos iti kinaimbag mo. Inlisim dahito nga nadawal nga bagyo. Tapno itinagan mo iti may daydayaw at iti narabid mo kadagiti. Umay kaming agyaman ken ka kadayto nga bundaway. Nga inted mo manen kada kami tapno may sa kami nagadal iti napatig na sa dawatin mo Diyos iti na santo ng Espiritu iso kumatimakenda ka. Tungpalam di karim nga no iti duway nga wen talo nga iti panggapda ket isuda iti sapulen mi iti pagariam. Sika baban ti santo ng Espiritu ti makenda kada kami. Umay kami nga rudo Diyos nga si tatalek ita trunong itata. Nga idalan na kami iti panagadalmi. Tapno daytoy ingkamadalag ket kwa ama agbalin manen nga maysa nga silaw kada kami. Maysa nga damag nga mangited tinamnama kada kami. Nakabayatan no Diyos nga rurayin mi daytoy panagparang ti anak mo tapno may na kami alain. Adda kami no Diyos nga sisasagana kadaytoy na. Dawatin mi met ama nga pakawanin na kami kadigiti basbasol mi. Dagiti ti dawatin mi tinanganak ni Jesus. Amen. Agyaman kami kakabsat adda kayo latang kadwami nga agadal kadigiti sao na Apo Dios. Agyaman kami met nagsipod nukit kitain tayo kabsat. Adu digiti kakadwa tayo nga agadal nga i-share da dahito nga dadalin tayo kadigiti gagayim damay. Ket tagyaman tayo ni Apo Diyos itang tutuloy nga mambinbindisyon kada tayo. Akas di kararag tayo kapsat. Nakabubutay nakamamak dahil chay imbaga iti weather forecast. Iti sasangpet iti bagyo nga ni Rolly. Na magyaman tayo agsipod ni Apo Diyos ket dinengeg na digiti karkararag tayo. Numampay iti paset iti abagatan, iti Bicol area, kenda dumapay nga paset iti abagatan kabsat ket adda digiti nadangran nga magyaman tayo ti katakkelan nga paset iti Pilipinas ket saan da nga na dangran kadaytoy nga bagyo kabsat. Ket agtultuloy ti dadalin tayo ito'y Redemption Story Revisited. Ket intultuloy tayo kapsat dahil jay kinapudno nga isu iti kayat tayo nga kang kanayon nga italman, kang kanayon nga adalin tayo. Nga datayo kakabsat ket naisalakan tayo babaen iti parabor. Ket kabayatan nga adda tayong agbibiyag kakabsat, nga ururayan tayo akas dayjay kanayon nga ikarkararag tayo. Dahil gundaway nga intunumay ni Apo Jesus ket iyawid na tayo to ijay baro nga Jerusalem nga isutin sagana ti amang agpaay kada tayo. Masapul met kakabsat nga dumakkel tayo met, rumang ay tayo met, kadayta nga panagpamati tayo. Isungat adalin tayo ket growing in grace. Di napanalawas ket inadal tayo kakabsat dahil bagana ni Apo Jesus.
nga maamuan tayo iti maysa a klase akayo babaen iti bunga. No ibagak kuma nga daytoy akayo ket mangga. Iti sapuden nyo di bunga na nga mangga. No ibagak daytoy nga kayo ket rambutan. Iti bunga na ket rambutan. Kunana ni Apo Jesus tinaimbag akayo na imbag ti bunga na ti dakes akayo dakes ti bunga na. Ket inbaga ni Pablo kakabsat nga iti tao ket adda iti duwa a klase iti panagbiag na. Dayjay na inlasagan ken dayjay an espiritual. Adamit dagiti bunga kakabsat iti na inlasagan. The fruit of the flesh. Iti Galatia 5. Adamit kakabsat dayjay bunga iti nasanton nga espiritu, the fruit of the spirit. Ket iti inadadal tayon kakabsat isu dayjay panagbunga tayo, babaen iti panagnaed iti santo nga espiritu kada tayo. Ti umuna nga bunga nga inadal tayo ket ayat, love. Namuan tayo kakabsat nga dayjay ayat isu iti basic, isu ti foundation taapan, isu iti mangbukal kadayjay a relasyon tayo ken ni Apo Jesus. Dayjay ayat kakabsat isu iti adda iti Ama ta isu nga rod iti Dios ayat. Ket iti inaramid ti Ama ket insulbong na tayo nga balang asanga nga naggapu iti balang nga ulibo kadayjay nga ulibo nga ni Apo Jesus tapno agbiag tayo kadayjay nasantuan a ramot, nasantuan a puon tapno agbunga tayo nga sanga iti nasantuan moten a bunga. Kitahin nyo kabsat dayjay nga transformation iti panagbiag iti tao. Makita yu dagiti changes dayjay panagbalbaliw kakabsat. Ket dagitoy a panagbalbaliw isu iti trabaho ken bunga iti Santong Espiritu. Isu dayjay kunanan ni Pablo saanen nga siak iti agbibiag no diket din ni Kristo iti agbiag kanya. Daytoy met ti kunada digiti theologians kakabsat nga proseso iti sanctification because sanctification is a work of a lifetime. Manipod kakabsat iti panangawat tayo ken ni Apo Jesus, panangawat tayo kadayjay nga parabor, dayjay panangpakawan iti Dios kadagiti naruay nga basbasol tayo. Tinaldaw-aldaw a panagbiag tayo. Balbaliwan na tayo iti Santong Espiritu. Ingana nga dayjay kababalin ni Apo Jesus. Maimulimot ten, ket agbalin moten a kababalin tayo. Ti adalin tayo itatta kakabsat. Ket dayjay sumaruno nga bunga iti Santong Espiritu. Basahin tayo iti Romans chapter 14 verse 17. For the kingdom of God is not food and drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Spirit. Dito'y kakabsat inkumpara ni Pablo kunana iti pagarian iti Diyos saan ang maipapan iti panangan ken iti panaginom. Anya iti pagarian iti Diyos. Kunana, no diket maipapan iti kinalinteg ken kapya ken rag-o nga ited iti Espiritu Santo. Laglagi pa nyo, kabsat, adda dayjay talo nga inbaga ni Pablo nga ited iti Santong Espiritu. Kinalinteg, kapya, ken rag-o. Righteousness, peace, and joy. Pinagpadas mo ka din kakabsat nga pinanpanunod. Nauneg a panagpampanunod. Iti lugar, iti rag-o, iti panagbiag tayo. The place of joy in our lives.
Nubasaan tayo kakabsat iti Roma 14. Makita tayo nga ni Apo Diyos ket saan amaragsakan no iti kinalinteg ken iti kapya iti addalaeng iti panagbiag tayo. Ta ni Pablo kakabsat ibagana nga silalawag nga iti pagarian iti Diyos ket saan laeng a kinalinteg, saan laeng a kinakapya, no di ket di inayon na dejerag-o. He added joy to righteousness and peace. Iti verse 18 kakabsat ko na, for he who serves Christ in these things. Anya di ito yung bambanag? Iti ko na, in these things, righteousness, peace, and joy is acceptable to God and approved of all men. Nagpintas kakabsat, nga intugayam no, dagito'y talo nga ited iti santong espiritu ket adda iti panagbiag tayo. Anya digijay, kinalinteg, kapya, ken rag-o, dagito'y kakabsat ket awaten na tayo ni Apo Diyos. It is acceptable to God. Ken iti tao maayayo damit kada tayo. Ni Apo Jesus mismo kakabsat, inbagana nga adda kakabsat iti paset tayo nga anak na nga imawaten kadayjay nga parabor tapno agrag-o tayo. We have all the reasons to be joyful. Nga masapul nga amuan tayo kakabsat nga iti pudno anak Kristyanuan nga rag-o ket maysa nga pribilehyo ken pagrebengan nga aramiden iti maysa nga anak ni Apo Diyos. For true Christian joy, it is both a duty and a privilege kada tayo nga imawaten kadayjay nga parabor. Ni Apo Jesus kuna na John chapter 10 verse 10. I have come that they may have life and that they may have it more abundantly. Anya iti kunana kabsat ni Apo Jesus, imayak tapno maaddaan kay iti biag. Biag nga awan pagkurkurangan na. I like the statement ni Apo Jesus kakabsat. Nga awan kumay iti pagkurkurangan iti panagbiag tayo. Nang nangruna, kadayjay nga karina, nga adda kumay iti rag-o iti panagbiag tayo. There must be joy in our lives. Isu nga, no kuna tayo kakabsat nga pagrebengan, it is a duty. Denggeng tayo ti sumagmamano kakabsat, wenno ti duwa nga balakad ni Pablo. Kadagiti anak ni Apo Diyos, umuna nga balakad, una na, iti 1 Thessalonians chapter 5 verse 16. Rejoice always, kankanayon nga agragsak kayo. It is now a command. Kankanayon nga agragsak kayo. Rejoice always. Iti mikadua kakabsat nga inbagan ni Pablo, iti Filipos 4:4, Philippians chapter 4 verse 4. Rejoice in the Lord always. Again, I say, rejoice. Anya din bagana, kankanayon kumang agragrag o kayo iti Apo. Kunak manen agrag o kayo. Let us force, let us train, let us make ourselves joyful unto the Lord. Tapay, dayta kakabsat, iti panagdakkel tayo, iti parabor. Diakit nga imaginen iti anak ni Apo Diyos nga saan anaragsak.
Injak kayat nga imaginen ti anak ni Apo Diyos nga kang kanayon nga problema. So nga duma dayjay ibaga tayo niya, apay kasla kalagrupa nga Biyernes Santo. Kaapay, jerupa na nga ni awan, itiisem na. Timata na nga ni awan, itiisem na. Awan iti rag-o, there is no joy, iti panagbiag na kakabsat. Apay nga adda, dagiti tao nga awan iti rag-o, iti panagbiag. There are 3 stumbling blocks of joy. Amoy yung stumbling blocks kabsat, dahil pakaitibkulan. Kayat tayo nga agrago, tayo sungarod iti inbilin ni Apo Diyos, kang kanayon kumang agrago kayo. Ngam adda kabsat iti talo nga stumbling blocks. Tapno sika ken iti siya. Saan tayong agbalin a kapadasan, dayjay kunanan ni Pablo, kan kanayon kuma nga agragpo kayo. The first stumbling block, there is sin in our lives. Adda iti basol, iti panagbiag. Laglagi pun tayo kakabsat, nga iti parabor has restored us kadayjay relationship tayo kana po Diyos. Laglagi pun tayo nga dayjay basol isu kakabsat iti nang puted kadayjay nga relasyon tayo kana po Diyos. Ngem gapu ken Kristo, gapu kadayjay parabor na kabsat, we had been restored. Ket kunana ni Pablo, inawat na tayo iti Ama. Idi nga inawat tayo met dayjay nga parabor, idi nga adda tayon ken Kristo. Nga anya, may sa tayon abaro aparsyon. Linipatanen ni Apo Diyos dagiti naglabas tayo kakabsat. Oh, what a promise! Anyan nga nagpintas anaimbag nga damag kakabsat. Ngemno adda iti basol kadagiti panagbiag tayo. Saan nga agbiag? Saan adumakkel iti rag-o iti panagbiag? Kunana kakabsat ni Ari David, it is Psalm 51 verse 12. Restore in me the joy of your salvation. And uphold me in your generous spirit. Kita ang kakabsat. Awan de rag-o ni David. Idi nga nagbasol awan iti rag-una nakipagpakaasi ken Apo Diyos kunana isublim kanyak iti rag-o iti panangisalakan. It is when we experience the saving grace of God nga adda iti rag-o iti panagbiag. Intun kakabsat no adda manen dayjay natulnog nga espiritu nga ited ni Apo Diyos kada tayo. Adda iti rag-o. Isu nga kang kanayon ko nga iulit-ulit kakabsat. Iti ayat, iti maysa nga kababalin na, isu iti panagtungpal dagiti pagayatan iti Ama. Akas ti kunana ni Apo Jesus, agtalinaed kayo ti anak, ayat ko, no, tungpalin nyo, dagiti bilbilin ko. Idi nga nagsukir ni David, idi nga nagaramid iti basol ni David, na ikat kenkwana de rag-una, there is no joy of salvation. Isu nga inpakpakaasi na ken ni Apo Diyos, isublim kanyak iti rag-o iti panangisalakan mo. Ket ikanak iti natulnog nga espiritu.
It is in the experience of obeying God that joy is growing in our lives. Iti mikadua kakabsat na stumbling block is misplaced confidence. Ayan na, iti pangikabilang tayo, iti pagtalkan tayo. No daduma, iti taos adda kakabsat, iti pangikabilan na, iti pagtalkan na. Where is our trust? Where is our confidence? Iti may sa kapadasan ngayon surat ni Lucas kapsat. Luke chapter 10 verses 17 to 20. Nagsubli dagayjay nga inbaon ni Apo Jesus nga 70s. Basahin tayo kapsat inbaganan ni Lucas. Then the 70 returned with joy, saying, Lord, even the demons are subjects to us in your name. Unay man nga bilag ken panakabalindan. Anya iti kunada, Apo, uray dagiti demonyo, nagtulnog da kada kami, idi inbilin mi ida, itinagan mo. Their happiness was cut short. Datin bagana ni Apo Jesus kakabsat, and he said to them, I saw Satan fall like a lightning from heaven. Behold, I give you the authority to trample on serpents and scorpions, and nothing shall by any means hurt you. Nya dayon karina na Apo Diyos kabsat, kunan nakitak ni Satanas, anak nag-akaskimat, manipod iti langit. Denggan nyo, kunana ni Apo Jesus kadigitoy nga dala na, inikang kayo itipan nakabalin amang badak, kadagiti uloy kang manggagama, ken mang parmek iti bilag ti kabuso. Then the advice, denggan nyo dahil balakad kakabsat, iti verse 20, kunana, nevertheless, do not rejoice in this. Anya na kunan, ngem saan kayo kumang agragsak gapo ta nagtulnog dagiti dakes nga espiritu kada kayo. Accomplishments. No daduma, adadaji ko na tayo, there are letters after the name. No daduma, gibaga tayo syakit naglipasak iti kastoy, naglipasak ijay. I still remember when I had the privilege of teaching in an outside college in Tarlac City. Kaya kita tipan nagisuro digiti padak nga mangisurusuro JD, the college instructors, the professors. When they start their classes, they will have to introduce themselves. They gave their name, the course that they have completed, the university or the college where they graduated, if they have master's degree, units in doctorate, kabil naman. Hindi na mo kakabsat, I was a little hesitant. Idi tanagbalin nga pattern nga road. Damagan digit siya na dekan. Mr. Rafanan, why don't you introduce yourself? Di bagag tinagan ko, I am Mr. Elias R. Rafanan. I graduated from Philippine Union College with the degree of AB, Bachelor of Arts, Philosophy, Religion, and History. Amboy iti ko na, Sir, saan ang PUC? Saan ang Philippine Union College?
they were trying to compare the University of the Philippines, Diliman, the University of the Philippines, Baguio, St. Louis University, so they compare Philippine Union College. But I would like to tell you, I am very proud that I am a product of Philippine Union College. Umuwi na pasama. For almost 8 years that I was in college, they never asked me again. Tapay, dinggin niyo kakabsat, iti kunanan ni Apo Jesus. Ngem saan kumangagragsak kayo. What is the second stumbling block? Misplaced confidence. Misplaced confidence. We can never experience inner joy. The joy of the Holy Spirit nga ited na kadatayo kabsat when our confidence is founded none other than the source of grace. Ulitin. We can never experience joy, which is the fruit of the Holy Spirit, when our confidence is founded on other things other than the grace ni Apo Diyos. Lipasin tayo dahi inbaganan ni Apo Jesus kausap. But rather rejoice because your names are written in heaven. Ayan nagayam iti pudno nga pagragsakan tayo. Ayan nagayam di pudno nga ayan itiragpo tayo. Tikunanan ni Apo Jesus, agragpo kayo, agragsak kayo. Tatinagan nyo na isurat sa dinanyo. That's why we sing from our hymn book, my hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest friend, but wholly lean on Jesus' name. Pagtalkan tayo. Let us put our confidence in Christ and in Christ. May katlo kakabsat, may stumbling block. Dahil ko na tayo nga discipline. When no dahil chastening. No daduma saan tayo nga maawatan no apay nga madisiplina tayo. Dinggin nyo dahil ko na nakakabsat. Iti Hebreo 12 verse 11. Now no chastening seems joyful to the present. Pudno niya. Kuna na, awan iti pan nakadisiplina tayo. Saan tayong agragsak no dikit agladingit tayo. Kabayatan amadit disiplina tayo. I have 4 boys. And I love them so much. And I thank God. Ni Apo Diyos, tinulungan na digito ng anak niya to become the men that they are now. But looking back when I disciplined them when they were young, it was not an easy thing. Siya mismo kakabsat, idi nga disiplina at digyan ako. Aglading ita, agsangit. And after disciplining my sons, I will call them, no sino man tinagbasol kanya after the discipline, we have to pray. And the hardest thing is, isuda to umunang agkarana. Ganay. Dati kunanan ni Pablo kakabsat, now no chastening seems joyful at the present, but grievous none, nevertheless,
afterwards it yields the peaceable fruit of righteousness to those who have been trained by it. Nagpintas ka kapsa. Nya? Bayat nga madisiplina tayo. Saan tayo ang maragsakan? Sa uman nga may baga, hanap ang antay maragsakan. Nang nangruna no agda dayjay kunana ni Ari Solomon, spare the rod and spoil the child. Alam dayjay pangbaot mo, stick man with the belt. And when you discipline the child knows that as a father, it hurts him most. They know that. Ngamitin nagpintas kakabsat ko na nangem kalpasan na sa grapen tayo ti kapya kental na abunga agungguna dagiti dosaan ti Dios tapno ipakita na kadakwada ang nagbidot na. Oh, I like the story of Job. Was Job disciplined? No. Dagiti rigat nga imay kenkwa ng kakabsat was a result kadayjay a kinalintag ni Job. Ngumapay nga impalubos ni Apo Diyos kakabsat. To prove to everyone, uray pay ka ni Satanas tati impabasol ni Satanas kin ni Apo Diyos kunana when ni Job matalagken kata ay ayatam. Saan mo may palubos nga aday iti anyaman adakes nga mapasamak kenkwan. Ket no alaen tayo kabsat dayjay panagbiag ni Job. Amin asanikwan. Amin nga anak na. Uray pay iti salunat na. Ket sinagid ni Satanas. Itinbaga ni Apo Diyos kini Satanas. Aramidem ti kayat mong aramidem kini Job. Tibiyag na hamungan sa akin. But the end of this story, yes, at the end of the story, akastin baga na kalpasan na adagungguna. Anya gungguna ni Job kapsat. God multiplied twice, dinubli na. Dahil kinaba nang ni Job, Job chapter 1, in baga na kapsat, nga ni Job isuti kababa, nangan at tao iti daya. But at the end of the trials, God doubled the blessings of Job. No adda kakabsat iti talo nga stumbling blocks. Adamit iti dua nga stepping stones. Di pa kay tublakan, talo. Itatan adamit kakabsat iti dua nga pagbaddekan tayo nga natibker abato tapno magunod tayo dayjay karina ni Apo Diyos nga maaddaan kada tayo dayjay rag-o nga ited ti Santo nga Espiritu. Umuna kabsat, confess and forsake sin. Agsubli tayo kini Ari David. Iti Salmo 32 verses 3 and 4. Psalm 32 verses 3 and 4. Listen to what David said. When I kept silent, my bones grow old. Through my groaning all the day long. Verse 4. For day and night your hand was heavy on me. My vitality was turned into the drought of summer. Kita nyo di kapadasan na kapsan. Ingana nga saan na nga inpudno di basol na. Ingana nga saan na nga linikudan dayjay nga nagbasulan na. Ni Ari David ko na idijak inpudno digiti basbasol ko na utuya na. Iti agmalmalem amang naggasasog ko. Putiriga na niya. Agas asog itagbalmalam. Aldaw ken rabi dinusdusanak na pukaw anam na minsan. Tipigsak kas panagpukaw iti kalgaw. But when he
ask the Lord, kunana, Apo parsuaem kanyak iti baro a puso. Apo dalusanak ket agbalinak to akas na puraw. 9. And when God did that, because David confessed and forsook his sin, imay kenkwana dayjay pudno nga rago. Mikadua ka kabsat, trust in God. Anya dayjay stumbling block, confidence misplaced. Anya dayjay stepping stone, trust in God. Iti Romans chapter 15 verse 13, kunana ni Pablo, may the God of hope fill you with all joy and peace in believing, that you may abound in hope by the power of the Holy Spirit. Where do we put our trust? Trust in God. Sa kunana kabsat ni Pablo, I'll add another stepping stone. The third stepping stone is take the long-range view of life. Saan kuman nga ti panagkita tayo ket iti apagdama, kitaan tayo dayjay pasirma ta ni Apo Dios kada tayo kabsat. Kunana ni Pedro kabsat, 1 Peter 1 verse 6, through whom also we have access by faith into this grace, which we stand and rejoice in the hope of the glory of God. Kabayatan kakabsat nagbibiyag tayo. Kabayatan nga ti Santo nga Espiritu ket agbungbong kada tayo. Anya di mo na nga bunga ayat. Itatan rag-o. Anya kikitain tayo kunana agrag-o tayo. Tapay ti inanama adda kada tayo. Amairanod tayon to iti dayag iti Diyos when the Lord will come in His glory. Anya iti kunana ni Pablo kabsat, mairanod tayo. I like the wordings. Kada ito'y nga surat ni Pablo kabsat. Kitaan tayo. Anya kitaan tayo. Kunana kabsat ni Pablo manen, kunana di Tesalonica, in everything give thanks, for this is the will of God in Christ. Anya iti inadal tayo itatakab sa ti bunga itirag. No addan dayjay bunga itirag when we have the fruit of joy in our lives. Umuna, ni Apo Diyos, maragsakan to kada tayo. Mikadwa, when we have the fruit of joy in our lives, we are strengthened physically, emotionally, and spiritually. Dakkel, we are growing. We will become strong. We become bigger physically, emotionally, and spiritually. Tadayjay ti kunana ni Nehemiah kabsat. Nehemiah chapter 8 verse 10. Do not sorrow, for the joy of the Lord is your strength. Adadjay kang kantain tayo. Kanta ti ubing, kanta tagtutubo, kanta tinatanan. The joy of the Lord is our strength. No dayjayin kakabsat nga ragsak, rag-u, iti apo, ket adda kada tayo. Anya iti kunana, isu iti mangpapigsa kada tayo. Anyan to ti bunga na kakabsat. Iti bunga na dayjay kararag ni Pablo. I like the prayer of Peter. Iti Romans chapter
15 verse 13, kuna na, may the God of hope fill you with all joy and peace in believing that you may abound in the hope of the power of the Holy Spirit. Mangibati ang kakabsat, iti duwa pa'y nga sa uni Apo Diyos, nga mangted iti namnama kada tayo. Kadayjay apanagdakkel tayo in our growing experience in grace, tapno ti Santong Espiritu, ket agbunga iti ragpo iti panagbiekto. Umuna, Psalm 50 verse 15. Kunana ni Apo Diyos, call upon me in your day of trouble, and I will deliver you, and you shall glorify me. I like the promise of God. Ada paglalasatan tayo kabsat, mariribo. Ada paglalasatan tayo marigrida. Anya ti kunana na Apo Diyos, awagan na, ispalen. Iti may kadua ken maudi kakabsat. Nga karini Apo Diyos. Jeremiah 29 verse 11. For I know the thoughts that I think toward you, says the Lord. Thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope. Ikunanan ni Apo Diyos, siyak laeng iti makamo dagiti planok nga agpaay kada kayo. Planok aparang ayen kayo saan amang didigra kada kayo. Plano amang ibanag iti namnamayo iti masakbayan. May the God of joy give us joy in our hearts. Tapno deje ayat na nga dan kada kayo. Ken deje raguna nga dametin kada kayo. Ket mangited kada kayo deje kapadasan nga kabayatan nga dumadakkel tayo kada jay aparabo. We can find fulfillment in God. Ni Apo Diyos ti madaydayaw. Ni Apo Diyos iti pagyamanan tayo kadigitoy nga sa una sa pagkararat. Managayat ken managparabong ng Diyos. Agyaman kami Ama iti karim. Nga kayat mo nga ited kada kami dayjay nga ragpo nga agapo ita na santuan nato. Dayjay nga ragpo Diyos nga kadwaen iti kinalinteg mo ken iti kinakapya. Dayjay nga ragpo Ama nga amumi nga si kadayjay Diyos nga adda dagiti naimbag apanggep mo iti panagbiag. Nga si kadayjay nga Diyos nga nang kawus kada kami kadayjay kinalinteg ti anak mo. Ket pinakawan mo dagiti narway nga basbason. Ket insublim kada kami Ama dayjay ragsak iti panlakay sa tultuloy kadi Ama nga daytoy nga kapadasan ni. Ket mataginayon iti panagbiag mo. Pudno kadi Ama nga dayta maragpo. Ket atgan kadi. Agyaman kami Diyos kada iti minagan. Itinagan ni Apo Jesus. Amen. Ganan umay nga lawas manen kakabsat ket kumakala kami. Namnamaan mi nga isang tong Espiritu subsubli na digiti minagan. Ada digiti kakabsat nga they said they're taking down notes for their personal growth and devotion. Agyaman kami. Maminsan pa. Thank you very much. Ni Apo Diyos, bindisyon ka.